Pero ye meyor un gazpachín que te dexa pa seguir viviendo, porque con 40 graos aquí, esa ye una de les coses que a mí me vuelve llocu. Cuando fai un sol de su madre que no hai San Pedro que lo aguante, la xente o la tele o la radio dicen: "Hoi buen tiempu". Buen tiempu, buen tiempu no sé pa quién. Hai que andar escondíu como los conejos, que no sale más que de nueche. Tienes que tar atecháu a la sombra tol día. Eso será buen tiempu pal que lo quiera. Desde luego, pa mí no ye buen tiempu. Buen tiempu, ¿qué ye un buen día? Un buen día? Un buen día ye 22 graos, un día un poco gris. Nun fai falta que llueva, pero bueno, si caen cuatro gotuques tampoco pasa nada, ¿eh? Puedes andar en mangues de camisa, tienes los praos verdes, hai agua nel grifu y tú frescu como una lechuga. Y a eso llamamos: "Ui, qué malo ta hoi". Malo ta hoi, me cago. Bueno, que voi enfadame. No, no me enfado, pero debería enfadame, porque eso ye buen tiempu. Agosto, 22 graos, gris, soplando una brisina. Puedes dir en manga corta, fenomenal. ¿Qué más quies? Pues no, ye buen tiempu, según dicen, cuando hai 40 graos, pa ellos. Bueno, voi repetivos cómo se